Chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisa BQ. Orguyoso di nos herensia. Edukashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Tur ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Sintonisa BQ. Oyente televidente felis diasabra bon bini na BQ bo programa di cultura di historia tambe bo programa di naturalesa cu tur diasabra mainta nos ta den studio aki pa presenta oyente e programa ta cu masha placer nos a bandona nos cama awor ey pa nos bini akinan nos ta mira cu e e wea ta straño pafo ey. Ya, esnan ka gosa henter anochi den mardugá, no sa kon nan lo ta awor aki, pero nos no por a sali debí na e kalor, anto nos kurpa no ta soportá e kalor e dianan aki. Ya, nos ta esun di mas hóben, pero nos hendenan den Zuid ei mòrdu un dia, bon bini na Beku, nos famianan di Kòrsou ku ta bishitá nos aki riba, boso tur ta bon biní. Nos ta spera ku boso ta disfrutá di e dianan aki di regata na Boneiru. Huntu ku mi den studio awe mainta Chon, kolega Teodora, Mòru Chon bon bini. Mi tin bisa bo bon bini paso hendenan a puntra pa bo. Sí, mi ta tin un par di dia no presente. Esei ta pa motibu un tiki di salú. Pero nos mester cumpli cu esey tambe pasobra sin dje nos no haci nada. Anto di mi parti tambe bon dia Boris, bon dia nos invitado. Awe e djasabado debe bira un djasabado hopi interesante maske con calor ta ayfo pero den studio aki si ta bira hopi interesante pasobra mi ta mira cos hopi interesante riba mesa aki cu nos por papia di dje. Mi kier a manda un saludo tambe na Thea. Santiago ku ta puntra pa mi tur ora, ta bèl mi tur ora. Ta yende puntra pa bo chon. Anto tanchi Hilda tambe mi a komprendé ku ta trae buis ei. Tanchi Hilda. Anto mi ta kere ta hopi hende, mi sa topa ken ta tin hende ku a bèl mi tambe. Si. Mi ta kere Nos tin cu ora cos ta bon, nos ta masha contento, pero esaki tambe ta parti di bida, ke men di un dia Papa Dios a bisa tende mucha homber bo ta bay mucho duro, laga no pone bo sinta ketu un par di dia pasobra e curpa ta mashin. Mashin, como bisa, Nilo Stalman ta frusa. Motornan ta overheat. Sí, como la Nilo Stalman men salpey ta piek nan. Ke men nos tin ku ban ku trankilidat. Pasobra e edat tambe ta ya ta e loke ku Dios a duna pa nos, ke men nos tin ku respetá esei anto kumpli kuné. Sí, i nos ta kontentu ku nos ta drai den edatnan aki chon. Pasobra nos ta bishitá Consuelo Memorial e dianan aki no masha hopi usa. Keda ketu. Ah, bo ta kada bes bo ta mira ku ta hende hoben i hende hopi konosí ta bai, pero ya, nos sa ku nos a bin pa bai, nos tin kanda ku nos ekipahe kla. Sí. Boris Moro, kon ta? Kon ta ki bida? Kontentu ku bo ta einan. Kon ta e regata? Bon, bon bai, ni nada di graba, ni nada di transmiti nada. Nada. Ah, bon. Bon, bo ta mas o menos meskos ku mi, enton mi ta na kas mi por sigui via radio ku kosnan asina, pero e temporada aki mi a skohe pa keda kas pasobra mi a sinti ku mi mester bai den muchu Cayente, anto mi a bai bisa e cos ei un poco dia un hende a bisa mi cu ya mi mester reclama naturaleza, no papia e cos ei, pasobra ta calor pasobra mester ta calor, mi di ok. Y nos tin nos invitado aki na mainta, nos invitado ta señor George Cultura Todey di Boneiru. George Moro bon dia, bon bini. Danki pa e invitashon pa awe pa nos por papia ku nos pueblo un tiki. Sí, nos ta kontento ku ku bo a aseptá nos invitashon. Nos sa ku abo ta amo di mardugá. No no ta pensa ku nos ta strobá bo lantá of bo kama tempran, manera mi ta bisa hopi dende nan pasobra nos sa ku abo ta amo ku ta riba pia tempran. Dus danki pa ta kinan si huntu ku nos. Anto nos a invitá bo pasobra manera mi a menshoná ora mi a sali kas mi a nota e wer ta straño. E wer ta normal segun ami, òf e ta normal anto laga mi bisa asina. Pero tòg mi di laga nos ta kinan pa nos kòmbersá tokante di e temporada ku nos ta den i lokenan ku a pasa. Pa esnan ku no sa kon tende, nan por skucha awe for di bo boka kuantu ta e kosnan ku nos tin ku tene kuenta kuné den sierto temporada, òf sea ta henter aña òf ta sierto temporada di aña. Danki. Mi ta kere ku nos tin sufisiente informashon pa duna na pueblo pa no mara so ku e temporadanan di orkan, pero nos mester ta prepará semper. Esei esei mi ta mira, anto mi ta sinti ku e pueblo no ke hasi e preparashon. Anto ta preparashon mester tin den kaso ku algu bini bo ta sali hopi di bon fo'i dje. Por ehèmpel ku. Òf nan no sa. Mi ta kere nan ta bon na altura, pero den den luna yen mi a trese dilanti kon no trese tepnan pa e pueblo por ta na altura, pa nan no bisa ku nunka yu hende bisa nada. Tur hende ta bon na altura kiko ku tene kuenta kuné, pasobra ku e kos aki ta masha masha interesante mes pa pa splika di dje riba e pida baranka ku nos a biba aki. Anto debí ku mi tin, laga mi wak tur mi kos ta na kampion pone aki. Lijst. Sí, awe mi tin do, mi tin pregunta pa Bubu i Chon. Pa mi te wak ku te ki leu boso mente na yega, pasobra boso ta hopi mas grandi fo'i di mi. Pero mi kier a puntra esaki den boso dos. Menshoná mi sinku kos masha importante ku ora ku hende yega mundu nan haña e opdracht. Sinku kos ku ku ta sòru ku tin biaha ku ta spanta nos, pero nan ta alerta. Sinku kos masha importante. Pero ora nos yega mundu nos no sa mi ora nos yega mundu. E grandura ku nos ta tei. Ya, pero segun bo ta krese bo ta tende kombersashonnan di hende grandinan. Anto laga mi hasi asina aki. Mi a lanta, mi a haña opdracht. Ora ku mi ta tin ocho aña ya a kaba mi a haña mi ku dos teacher ku a kuminsá duna mi splikashon kiko bo tin tene kuenta kuné ora bo ta riba e mundu aki. E sinku kosnan mas importante ta solo, luna, nubia, bientu i laman. Ta esakinan ta dirigí mundu, anto ta nan ta trese sierto kosnan tin bia ku ta pone nos pone nos alerta. Anto nos tin ku biba kuné. Manera bo boca a bisa tocante cayente, ojalá, ami no por usa e palabra ei nunca, cu ta cayente. Anto ora mi haya, mi haya straf cerca mi teachernan ta bisa, ta kico a bin haci mundo to? Ta pesey mi menciona solo prome, cu e ta haci su trabou. Anto akinan nos a bay riba e palabra di registracion. Ora bo ta documentá, anto bo ta bin haña sa, despues di tempo bo ta bin haña sa ta kua te añanan te añanan ku ta tin mas solo, mas tiki awa, mas tiki, mas tantu bientu, pasobra nos a registrá solo, luna, nubia, bientu i laman i tambe yobida. Ku bos ku wellig tambe. Dikon nos a hasié? Pa bo tin un bista kon kon e ta e ta drai riba ku ku mundu. Kiko kiko e por hasi i ki nos tin tene kuenta kuné. Anto den último añanan, despuesnan di añanan trinta, promé ku añanan trinta, hendenan tabata kumpli ku regla. Reglanan estriktamente. Unu daki kas no tin mas ki skòp mas ku dies sèntimeter. Palu mester ta plantá sinku meter, dies meter fo'i bo kas. Ta esaki ta e òrdunan ku tabata tin. Pa e momentu ku bin algu di bientu duru, un mester ta orkan. Algu di bientu duru ku bo dak ta hopi safe, mester ta kontrolá tambe. Debí ku nos ta un lugá trópiko, anto ku bo tin biaha henter un aña ku hopi bientu, na momentu ku bo tin bientu di yanüari te ku yüli, bo tin tene kuenta ku ta hopi stòf i laman ta bin riba bo kas. Bo tin tene kuenta ku bo klabunan, ku bo boutnan ku bo tin ta wanta kos, vooral na e rembalknan ei, na punti dak na fo'i, ta einan ta haña mas tantu salu. Anto di dos ora ku awa kai bo mester bai drumi of bai wak novela ku kos tantu laga awa yobe. Ta interesante ku na momento ku awa ta kai ta bo tin ku kana den bo kas sonda ku no tin nada ta lek den bo blafon pasa bo man na muraya wak ku awa no ta kore na muraya. Anto na momento ku bo hasi esei anto bo ta kuminsa prepara bo mes. Dikon esei ta interesante pa momento ku bin yobida largu, di simannan largu esei por hasi daño den bo kas. Ora ku awa ta kai tambe duru, bo tin ku sali pafó wak kon awa ta kore den bo kura i kas, kon e ta trafiká, pa e no drenta paden. Paso kada bes ku awa kai un tiki, e ta bin ku tera bin yena bo kura. Tiki tiki. Tiki tiki e ta yena. Ora ke bin duru e ta bin ku hopi mas tera. Anto e ora e awa mes ta traha un slipway. Anto na momento ke bin bek, e ta bin e ta subi riba e slipway ei, drenta paden bo kas. Anto esaki ta tipnan sumamente interesante ku nos ta duna pa kontrolá. No laga naturalesa ku e hu sorpresa. Pasobra e ta un kos, e ta un teacher e ta, e ta un guiador. Anto e ta, e ta wak ku ta inteligente ku bo a hasi e trabou. Anto esei nos grandinan ta tin perfectamente. E ta obligá ku ta una regla. Korekto. Anto palonan, loke ku mi a mira tambe den ultimo di aña ochenta pa awe, hendenan manera ku a bira lomba, A ta planta palu, anto nan ta snui palu mas. Loke ku nos grandinan ta hasi masha pone nan kura i kas, zòrg pa palu ta pegá riba dak i kas, ku tur eseinan, loke ku no ta pasa mas. Anto awendia nos a mira tambe ku hendenan ta planta palu den kas. Den kas. Anto e palu ei ta e problema. Anto loke ku ta interesante ta hasi koki hopi interesante ta ku bo ta bo tin televishon ku bo ta wak rònt mundu awendia tur loke ku ta pasa. Yobidanan fuerte, bientonan fuerte, si mester topa ke otro fenomenonan, por ehempel mane hos, tubushi, or temblor, kesakinan. Anto nos mester ta alerta i prepara nos mes pa e tipi fenomenonan aki. Hopi bon. George a pone mi pensa awor te riba mi mama masha tanto mes, por ta mas hende lo ta haci e temponan e ora awa ta cay. E di mes e daknan buraki clavo ta falta. Correcto. Buraki clavo bashi. Ja. Anto ora awa cay semper mi mama ta lanta cana wak na unda awa ta lek. Correcto. Anto e ta pone su bleki cu su emmernan. E cosa ta bira manera un orkesta e ora pa nos como mucha drumi awe. Tik tok tik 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 tik. Ja. Ora e ta canta e sa unda ta pone su emmer cu su Correcto. conan. Ja. Bon, manera mi ta conta diferente hende mi ta mi ta haña sa cu ta nos so ta tin e problema. No, no. Y nan tabata alerta. Sí, tambe tin hendenan cu tin por ehempel dak y cas cu goot den den muraya. Nos a duna nan un tip pasobra tin bia hopi den aki ta hende grandi, nan no por subi dak mas, pero bo ta cumpra cierto wayanan wowo hopi chikito, anto bo ta pone riba e goot pa caminda cu bo tin palu pega cu cas. E foyonan cu cae no ta bay den e goot. Pa evita cu e cu e foyo bay den e e goot, anto ora cu awa cay e por overvloed bay basha paden den bo cas. Haci dañonan den bo cas. E ta conta pa hopi tipi goot mes cu bo tin na bo cas, tape cu waya pa evita cu shushedad di Palu ku ku foyonan no ta bai den bo goud, pasobra no ta tur ora bo tin tempu pa subi bai hasi e goud limpi, i di dos ku bo hende grandi un por subi mes. Anto mi esaki ta tipnan ku nos ta duna e hopi bon pa nos pueblo ta na altura kon nos tin ku deal ku nos kas. Nos mester kontrolá nos kura di kas, nos mester kontrolá nos daknan di kas, nos mester kontrolá nos bentananan di kas, nos portanan di kas. Tur esei mester ta bon kontrolá, so ta eiden bo ta bo ta biba. E mester ta safe. E mester ta hopi safe pa evitá pa bo haña bo ku den un kareda e ora nochi òf madrugá pa motibu di fenómenonan di naturalesa. Nos a pasa den un problema similar asina di dak e het paden na Kòrsou, komo mucha tem dieskuater aña ta kalkulá. Riba un dia awa kai masha duru parti mèrdia. E mi ta kere hopi hende trabou a para ku tur eseinan hopi awa kai e tempu ei. Anto e diripiente mi ta mira den e kamber ku mi hendenan ta drumi, mi mama mi tata ta drumi, e muraya a kuminsá hincha, el a traha manera un postema grandi. Korekto. E nos a bira anshá pasobra tambe ku mi mama ku diripiente mi ruman hòmber yega for e trabou so mi ta kere nan lo mester a para trabou. El a yega el a mira e situashon, el a bore e muraya, bore masha hopi awa pasa basha di nos kas ariba bai den otro besiñanan abou ku tur eseinan pasobra e tabata. Verstop. Di skeur. Di skeur, ja, E korekto. bom dje heta di skeur Así ta de krak, drenta sí. den murai piedra bien Ja, bon. ja. Ki manera ta kosnan ku mantenshonnan ku bo tene kuenta kuné. Korekto. Esei, e p'esei nos a papia riba e palabra mantenshon. Den tur sentido di palabra pasobra ta den e kas ei bo ta biba. I tambe nos tin tene kuenta ku kambio di klima, Anke ku mi ta primi mashá riba e kambio di klima, pero dibí ku nos ta biba riba mundu, tur loke ku nos ta mira ta pasa riba otro paisnan òf islanan, anto bo mester siña for di dje, prepará for di dje. So, un dia e ta bati na nos porta. Por ta nos mes un ta ei pa mir'é, pero p'esei nos a papi'é awe pa nos ta prepará den kaso ku algu asina aki bini. Si si nos por haña yobidanan fuerte di siman largu, sí, e ta na kaminda. E ta na kaminda, nos mes, si nos por spera lamannan brutu, sí, pasobra nos ta riba mundu. Anto un ora pa otro, nos tin tene kuenta ku bientu ta supla di tur banda. E ta bin di pabou, e ta bin di sùit, e ta bin di nort, e ta bin di oost. Anto pa tene kuenta ku hopi di nos kasnan a traha ku e kustumber ta Ke biento supla di oost bai west. Anto hopi di e kasnan no ta traha pa wanta un bon awa di west, òf pa wanta un bon awa di nort, òf un bon awa di sùit. Ya? Anto nos mester kuinsa tuma esaki komo un alerta pasobra e ta e ta e ta yuda nos bon pa na momento ku algu pasa nos ta hopi bon prepará pa esei. Sí. Ya. E e loke ku bo ta konta George ta sumamente importante. Nos tin un oyente, no? Oyente, mor bon dia. Bo ta den aire. Bon dia, bon dia. Felis djasabra. Bon dia. Bon dia. Aha, aha. Felis e ultimo dia di regata djasabra. Mi tin dos punto pa George ku ku Bubu ku Jonah. Eso sea. Tur hende awor bo ta bo ta skucha tur hende ta regata kiko ta toka den kaya awe kiko ta kiko kua banda ta toka awe pero nan no ta tene kuenta ku tin un tempu na kaminda ei ya e e tempu e bientu a bini sòit kaba anto na Aruba awor e tin bos ku leef na Aruba tene kuenta ku awe nochi pa hende nan no hende na karera den kaya anto e di dos punto esaki mi ta mas ripar'é basta dia esaki pa George. Dikon semper ora ku kalke bestia morto riba e kaminda, e e buriku mester para pupu tap'é? Ta kiko esei ta nifiká? Pasa bon dia. Ok, danki. Buriku ta un bestia ku masha rèspèt, inteligensia, e no gusta holó stinki masha. Anto su mèrs ku e pone. Riba e bestia morto ta kita e aroma di oló stinki fe fe riba e bestia, pa bo sinti su oló di mers. Ya, e no gusta nada morto. Anto p'esei e ta sòru pa tap'é ku un klechi pa evitá muska, hopi insekto tambe pa bula den e bisendario einan. P'esei ta e e trabou di kompa buriku ku hopi rèspèt. Pero no ta bestia morto so, so mi tambe Ta tur kos, observa ku sí. su nan mes, su mes kompañero Ku kompañeronan, sí. ka ka hasi shusha einan, Ja. e ta bin ora e ta e ta pone di dje riba dje. Sí, pa motibu e tin ku wak ku ta ku ta su nan gusta. Aliado. Sí, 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 wak ku ta su aliado sigur sigur paso si ta un ku no ta ku no ta di di su Di di su akuerdo. famia, e tin problema. E mester ta den área ei. E mester ta den área ei, sí. E tin, nan tin hopi rèspèt i nan ta hopi higiéniko. Sí, Sí. hopi bon. Sigur, sigur. Wel, e e loke ku Jefferson trese dilanti tokante di e tempu ku ta na kaminda, ku probablemente awenochi por ta hendenan, ya, bo mes sa, ora hendenan den nan alegria ku nan goso ei, mas moa, mas dushi. Nan ta nan ta bai preokupá ku awa ta kai. Nan ta balia, nan ta gosa den awa, ya. Pero bèrdat ta ku nos mester tene kuenta ku na sorti momentonan asina aki den bo alegria kòrda ku na kas pa wak kon situashon ta pasobra ora ku ta lat ya ta difisil bo ta buska ayuda e ora pero ta kende a sali pa yuda bo. Mi loke ku George a konta di e tipo di hit den muraya nei nos a pasa den pasobra na aña ochenta nos ta biba den un kas. Ku e ta tin palu pegá ke kas, e palu na nan foya na blòki a yena e het. Anto awa a kai duru, e kos ei a hala bai choka e, nan a bisa e kloaka, e kaminda ku e awa mester pasa pa e bai den rembak. Wèl e tempu ei ainda mi tabata por. Cuatro ora di madrugá bula subi riba e kos dal kloaka kibra pa awa sali fe den e kos pe awa baha den het pe sigui bai pero ya la basha den kama pasobra baha fe kama haña awa di la mi kama dus ta un situacion ku por ta un hende ku un sa por bisa no e kos por pasa e por pasa pasobra el a pasa ku ami tambe. Korekto. Loke ku ta tempu. Na momento ku bo tin un fenomeno di un orkan, ayera tabata situá na diesshete punto sinku nort, 61.1 west, ku ta pariba den bisendarionan di Sint Maarten ku e otro islanan ei, ku ora ke bira orkan, logikamente e ta chupa e hopi bientu, anto nos e hasi kambio di bientu serka nos, ku nos haña zuidoost, zuid, zuidwest, anto e momento ei e ta trèk e nubianan ku tin riba Venezuela. Of den kostanan di Colombia, anto nan ta bin nort. Anto ora nan a bin den nos dirishon, meskos ku aye mardugá ta tin basta bos ku welek den parti west di Boneiru, ku e tempu a pasa pabou di nos bai dirishon nort. Awel ta kosnan ku bo tin ku ferwagt na momento ku bo tin un orkan den bisendarionan di nos riba Laman Atlántiko òf den Karibe Nort, pasobra na momentu ku e orkan pasa kaba na diesinku punto sero grado nort, ya kaba pa nos no ta tin mashá problema di dje, pero kambionan di bientu sí ta bini den nos dirishon. Anto ora ku bin kambio di bientu e ta hala nubianan di otro partinan trese riba nos, ku ta nubianan ku no ta normal ku mester ta den nos bisendario. Anto e tipi nubianan aki por trese sorpresanan pa nos ku yobidanan fuerte òf wele ku bosnan ku no ku no ta ferwagt di dje. Anto esei nos tin ku tene kuenta kuné den temporadanan aki. Sí. Pa e nubinan ta caminda tin hopi yobida ta tuma lugar tambe y ora nan yega nan mira nos tera seco y un e corki aki nan ta bisa laga nan basha poco haci lugar fresco. Correcto, correcto. Anto nos tin un mapa aki. Esaki ta un mapa cu cu definitivamente cu nan a parti na aña diesnuebe ochenta i un Duracell. Duracell a parti riba tur e islanan di Boneiru, Corsou y Aruba. Anto riba esaki nos a cuminsa registra na 45 grado bin west anto cu bay nort. Anto esaki bo ta cuminsa registra riba dje na una banda e orkan ta. Pa pa motibo cu Boneiru Boneiru no por kita fe camin ke ta, so Boneiru ta situa na 12.0 nort, 68.0 west. Ya, e ora e no por kita. Loke ku tin ku sigui solamente ta na momento ku meteo duna kon e ta move, manera e ta bis'é ayera, 17.5 nort, bo mester kue mesora 17 riba esaki, kana bin kuné west, anto ora bo kue 61 bo ta bai na 61. Bo ta yega na 61, bo ta bin ariba kuné, ku e 17 bin abou kuné, bo sa mesora na unda e situá. Bo ta mira. Ya, mesora bo sa na unda e situá i ki leu e ta for di Boneiru. Nos mes e spanta pa motibu ku na aña 19, na aña 2004, nos a, dia ocho di sètèmber, nos a haña orkan Ivan ku kategoria kuater. Kategoria kuater ta un kategoria hopi fuerte. E ta masha leu for di for di Boneiru paso si no ta situa na 12 12.0 nort anto Ivan ta ta na 12.7 nort. Ivan ta situa nos ta na 68.0 west Ivan ta situa na 66.2 west. Ke men ta hopi pega. E ta tin un distansha di 175 kilometer Oost di Boneiru, noordoost di Boneiru, el a pasa noord di nos. Apenas nos haña awa, pero loke ku la hasi si, hasi un laman brutu enormemente ke laman ta box ku ku olanan di dies pa binti meter di altura, kibra riba e cliffs den bisindario Washikema ku nos noordkant, anto kamin ku tin e e saliñanan ku tin abri. E awi lamai ta kana bai aden. Si riba e kosta me ku la kibra ku e oli dies pa 20 meter altu, e tabata yega 350 meter bai paden òf 500 meter bai aden. E awa ta kore riba e limestone. Ya, esei Ivan trese pa nos i nos a mir'é ku nos propio wowo. Ke men, loke na aña 1948. A bin dos ola masha fuerte mes e aña ei na Boneiru, parti oost i noord di Boneiru, ku e laman di di Playa Grandi a drenta den boki Playa Grandi i e laman su awa yega te na kas di Baltasar Coffee, kaminda telefon publiko ei ta, la yena bai te pariba di kas bai den kunuku. Pa bo mira e ya kaba einan ta papia bo di kasimente nuebe shen pa un kilometer leu ku la stot e awa di laman bai. Ta kosnan ku por sosodé bèk. Tin klara. Despues nos a haña dia dieskuater yüli 2005, tambe a pasa oost bai west, Emily, orkan kategoria dos, tambe pasa na e desta na e grado di 12.7 nort, la pasa na 64.0 west. E tabata tin un distansha di 480 kilometer noord-oost di Boneiru. Ya tambe a trese laman basta brutu riba kostanan. Un ta tur ora, na momento ku e orkan ki yega den nos bisendario, mi tin kontakto ku Orkan Center di Puerto Rico, mi tin kontakto ku Orkan Center di Miami. Nos ta tene mesora serka nan na momento ku e orkan se ta bira kontrali di holoshi, na momento ku e bira e hala parti nort, ki tipi nubia e tin, paso te na e momento ki den nos investigashon nos tin 27 tipi nubia ku a investigá kaba ka mira. Anto e ora ei nan ta bisa mi ku e hala parti nort di e orkan, einan tin mas tantu yobida fuerte, tin mas tantu mal tempu. Anto kamin ku nos ta, no tin hopi nubia, pero nos por haña humedat, manera tur e dianan atardi ku nos a tin hopi humedat kamin di Venezuela. Dor di e mal tempu ku a riba Venezuela e ta bira humedat bin riba nos. Anto tambe bo tin ku tene kuenta na momento ku tin e tipo di fenomenonan aki den nos bisendario, na un kilometro di altura riba nos sakrifisio di laman, tin un bientu ku ta supla di west bai oost. Sí, anto ora e nubia pasa bai pa ariba nos no ta mir'é, anto despues e ora ke baha na sinku shen meter, kuater shen meter e bin pa bou. Anto ora nos a haña nos tin biaha ku hopi awaseru, awaserunan fuerte. No ta tur ora. Ta tin aña ku nos a haña kasimente 18 orkan den un aña, nos no haña un drùpel di awa. Anto tambe nos tin tene kuenta na momento ku tin un tormenta tropikal, tormenta tropikal awendia ta antes nan ta bisa bo un un tempu di awasero a bin abou. Anto antes tambe e ora ku e bira orkan nan ta bisa bo tin un tempostat ta bin. Un ta tin e nòmber hòrkan serka nos ainda, nan ta bisa bo tin un tempostat. Anto e manera ku nan tabata dun'é notisia tabata, mi tabata hañ'é hopi bunita bisa, pasobra nan ta bisa bo, Nos ta sperando un tempostat ta biniendo bou ei, ku ara wak e kai galiña, wak e bestianan, habi ku rei kabritu, wak budak i kas, tene kuenta ku tal. Nan ta bira benout. Pero awoki e medionan ta tres'é dilanti, hòrkan ta bin, kategoria dos, Ante nan ta bira benout. Tambe tin, ora bo ta mira awendia e e fenomenonan ei riba telefon, bo ta bira loko. Pasobra bo ta mira un tempi nubia ta bini, anto e loke ku bo ta mira bo ta bisa, e manera ku ke bin, anto ora bo mira e mapa, bo a bisa ta bien ku ke bin mi mata no por bou aki. Kaminda tin bia bo mester traha ku grado. Paso e ta move, e ta drai. Anto ora ku bo yega na, ora ku bo yega na 15 grado, ya kaba ta un un liña ku e ta basta leu, e ta riba tresha i piku kilometer leu for di nos. Ke mente e ta pasa nort di nos, e ta bai pega ku Puerto Rico, Haiti, San Domingo, bai busa Cuba. Ya e ta un distansha hopi leu fo'i Boneiru kaba. Pero ke ta bou di 15 si, busa 14. 13, 12, ya e ta den no kustia. E ta pegao por ai. Juist, ante ora nos tin ku siguié djaserka, dikon nos tin ku siguié djaserka? Pa e kambio di bientunan òf yobidanan fuerte ku e por trese pa nos isla. Esei nos tin ku sigui djaserka. P'esei ta interesante pa den nan traha ku grado na momento ku tin e fenomenonan aki den den Atlantiko òf drenta Karibe den nos bisendario. Un tin mester di bira benobo pasobra nos no por kore p'e. Por ehèmpel, na Texas, na Merka, na momento ku un orkan bin, ta bin ta bin bus grandi ku avion grandi, piki tur hende bai kuné, bai ku nan ol basta leu fe djainan, pasobra ora ke koi kaba hasi limpia nan e kai palonan ku tin ei, pero despues di un par di luna, gobièrnu ta harma e kasnan bèk, e hendenan na kas, pero anos si ku no kas kai ni hende pa harma pa nos. Anto esei, p'esei nos ta papia di e. Onderhoud, bo tin ku kuida loke ku bo tin, mira pa saminá bo klabonan òf bo boutnan ku bo tin riba bo dak i kas. Ta interesante dibí ku nos a biba rondó di laman, anto tin hopi salu. Kada kuater aña, tres pa kuater aña ta bibilio pa bo kontrolá boutnan. Esunnan mas pegá ku bo rembalk ku ta haña e stòf di laman mas tantu, ta importante pa Controla. Semper mester tin un un saki, laga nos bisa un mai clavo pone na cas of un mai bout pone clai den un caso di energencia. Paso nunca bo sa ki por pasa. Anto e palunan pega cu cas ta importante nos cuinsa snui. Paso hopi hende bisa ta come asi ke palu grandi pero tin tin dos opcion. Uno, bo ta kita e palu den su totalidad pa bo no haña bo cu problema, bo ta planta un palu nobo bek, anto pero bo tin bay cuid'é na momento cu e crece pa e keda semper bou di bo dak. Na Merca tambe tin cierto partinan di Merca cu hopi lugar e hende a cuminsa corta e palunan caba den temporada di orkan, nan a corta nan hopi bou fe di dak pa evita nan cay riba e daknan pa kibra nan cas. Anto esey mi ta pidi pasobra mi ta mir'é na Boneiru Ku tin hopi palu grandi den kurá di kas di hendenan. Anto nan ta pegá ku kas. Anto e palu ki, si e ta kustumá mashá hopi mes ku bientu sopla di oost bai west. Pero e ta kustumá di west bai oost. Anto na momentu ku bo haña awa ta kai trempan, anto ke tera a saturá kaba, e e tera ta bira moli, anto ke bientu bin kontrali e palu ta kai. Si, ta dos peligro tin, no? Ke palo ta kai riba bo kas, òf ke no kai riba bo kas mes su raisnan ke la forma ta ranka. Si, tin un oyente. Si. Oyente, bon dia, bo ta den aire. Ah, ta e mesun bia mas otro bes. Aha. George, den kiko, ke ke mi ta kuminsá? Di naturalesa no, ta kiko ta e kos ku bo ta mira ku ta duna bo señal ora ku tin awaseru? Pasobra ami, ami ta mira den buriku. Pasobra ora, ora bo mira un, un buriku para kara pa bou, kara pa bou, kara bou, ta señal di awaseru. Sí, dan. Ve? Sí, sigui. E, e, e koe yega pasa un biaha, mi ta kòrda un tempu ta tin dia di Boneiru mi keda na Palta Maren na Tera Korali. Un dia promé nan tabata prepará bar na sùit ei, mi a bisa nan, Anto net nan prepara me para unda ku nan nos a comenzá comenzá djei a yega tres buriku nan nan para nan a kana come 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 bou djei nan stop come para karba bou sa karba bou mi di ku nan boso ta mira e buriku nei señal di awa seru dicho so un dia despues un pal di awa kai pasa bon dia. Danki. Sí, bèrdat paso na momento ku mi kuinsá tuma over for di teachernan, ta promé kos ku nan a bisa mi, mi a bis'é den luna yen tambe, nan a bisa mi, si nan bo mira tur para bai pa riba, bai pa riba. Si nan bo mira sòldachinan a pasa bai, bai. Paso tin un kos ku a bin di pabou. Anto esei definitivamente aña diesnuebe nobenta i nuebe ku Lenny a bin pega ku Aruba, di nort di Aruba para bira un orkan bai islanan ariba. E e fenomeno ei tabata tei fe un siman delantá ya kaba natur e bestianan tabata duna e aviso i kaba ku loke ku nos a mira na Rincon. Tur pa kolmo ta ta luna di novèmber. Anto ta tin un fiesta di Marino Park den Wilhelmina Park. Anto ora ku nos tabata sali di e fiesta ei, anto tabata riba den un weekend. Anto ora nos a yega Jaaghaven pa bin nort, nos a pasa bin nort, tur e gengonan a pasa bai pariba. Ya, tur gengonan a pasa bai ariba. Anto ora nos a yega Rincon pa mainta para nan a pasa bai pariba. Dicho hecho ku e fenomeno ke a hasi dañonan Hopi grandi na Slagbaai. Laga nos kue fe punta di Malmok, kue te ku Wekuba nei, un parti di di Klein Bonaire i tambe e parti sùit di Punt Vierkant ta bai kue kai katibunan einan. A bin un tipo di di vloedgolf, un par di olanan di tsunami. Anto esaki mi a presempié na Slagbaai. Mi a saka hopi potret pasobra mi mi a mira un fenomeno ku nunka visto mi a mira. Tabata interesante ku mi a pasa den e kos aki pa bo mira ki naturalesa ta hasi. Nos a papiaba di olanan di diesinku pa beinti meter di altura. Tabata tin na boki Slagbaai. Si bo mira kon e laman a hala bai atras pa bo mira ki hundu ta ei bou pa despues ku el a subi tera. kome e mondi bent'é den laman, e laman bira maron maron di e koloi tera ku e sente bibunan ei. Despues el a bai atras, el a bin, el a pusha e awa di laman ei un kilometer, 1500 meter, den e mondi mand'é pariba i kibra e kasnan na Slagbaai. Anto esei ta duna, esei tabata interesante paso e teachernan a konta kiko a nan a mira, anto mi tambe a topa ku esei. Anto ora ku nos kue e fenomeno di Lenny aki pone parti oost di Boneiru, anto e ora no haña e fenomeno ku e parti zuid di Boneiru a bai boi awa. Paso na momento ku yega na Piedra Pretu por yega na Punt Vierkant, na na Willemstoren, ta e lugar ta hopi plat. Si e olanan ei bin di dies meter pa binti meter, ta kilometernan a kore bai pabou. Korekto. Anto ora bo mira di Sorobon pa e e resort ku tin pabou na e T kruis einan, einan ta ochoshen meter kaba e laman ta di pariba ei pa einan, ochoshen meter laman t'ei kaba. Si e stort e awa di un kil 1500 meter, e yega na e lugar e buriku ku tin pabou aya. Esei pa tur hende komprondé. Si un dia e parti sùit di Bonaire ta bai boi awa, sí. Ta kos ku nos no mester lubidá. Por ta nos no ta ei pa mir'é, pero definitivamente ku pasashi di un di e fenómenonan aki por hasié. Importante ta, as un konseho mi ta duna na gobièrnu, bo ta pone dos hefboom. Un hefboom na Chaparal, Un hefboom a prome ku punt vierkant. Anto na momento ku bo ta verwacht algu, bo ta saka tur hende ku tin den bisindario ei fen e área ei, anto ba e hefboomnan ei abou. Yun hende no tin mag di pasa tanten ku e kos aki kaba, un kaba pasa. Ya momento ku laman hasi su trabou, anto e ora ei bo no ta pèrdè ningun hende. Anto mi ta bisa tambe teniendo kuenta loke ku kibra, Paso tur hende ta kla pa rebuild bek, pa pa bolbe traha nan di nobo. No lubida, loke ku kibra, konfromá bo, saka portret, skibi historia. No bolbe hasié, paso ta kosnan ku por ripití. Orkan tabata ripití su su pasashi kada sinku aña n'e mesun fecha, òf kada dies aña n'e mesun fecha. Ta loke nan ka pasa den pasado. Anto nos tin dokumentonan hopi importante d'esei ku nos a trahando ku ne ketu bai pa nos wak ki dia e kon aki ta bolbe ripití riba e mesun fechanan ei. No tin mester i bira benout pasobra na diesnuebe sero seis ku laman tapa Zol Company Saliña boi awa la dura mei aña ku no bisa mitar aña pa e por a verdam seka bai bira salu ya pero yuenida tin problema pasobra yueni no ta biba ei banda yueni no ta biba ei banda awor aki ku nos tin hende ku ta biba den e bisendarionan ei tin ku teniendo kuenta pasobra ora ku ta bin tambe tipo di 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 tsunaminan fe west of fe kosta di Venezuela bin nort tambe nos tin teniendo kuenta ku e nivel di laman ta subi. E ta subi e un un nivel ku ora ku e ola bin e ta pasa clear, pasa drenta e isla bai paden na 500 meter òf un kilometer. Subi kaminda sigui bin aden. Bai. No mester lubidá tampoko na aña 1921 na Playa Pobou aki e laman a subi pasa riba e drèmpel di di Granzon, di Granzon basha yena playa kenan ta bai misa ku boto. Anto ta tin un guy na playa Pobou drumi den su cas, el a kere pishi, el a pishi su curpa, loke ta laman ta pasa den su cas asina sin kibra nada. E ta pasa basha yena, yena e lugar sin kibra ningun cas, sin haci nada. Anto e con aki nos tin cu verwacht un aña un dia cu nan por ripiti. Ta p'esai nos a conta nan pa yu hende no bisa cu yu hende no a bisa con aki nunca. Ta p'esei nos a papia e kon aki den programa. No tin mester di bira benout, paso ta ta kosnan ku mester sosodé, aso nan tin nan motibunan tambe ku nan mester sosodé pa hasi sierto kambionan tambe ku ku e e laga nos bisa e e e kurason di nos isla. Paso tin un dia e mester di e yudansa ei pa e drecha su kupa òf e fortalesé su kupa Pone por sigui guia nos tambe. Pasobra esei ta e esei ta naturalesa. Naturalesa ta trese balansa den su mes. Korekto. E ta korigí su mes balansa, no? Pasobra si nan ke sinti ke ta sali for e balansa, bai ta korigí bèk. Ya. Ke men, nos tin un hende? Oyente, bon dia, bo ta den aire. Ah, bon dia. Bon dia na radio escucha nan. Bon dia. Locual cu George a bisa ei. Ami yega mak mei ku un bia anochi banda di shetor nai a lanta un zuidwest ku laman na kost di playa aki a bira masha bruto me tira mas di ocho pa dies 12 den yate grandi nai riba kosta. I e awa ei a drenta pasa den e mall ku tin pegá ku Carlos Beach ei bai basha te den Kaya Grandi. Den e mall ei ta tin yen di piská ku piedra ku santu ku kosnan ei den e mall ei. Te men di ta kosnan masha ferfel i ta kosnan ku tin kosnan ku George a bisa ku ami no a mak mei kuné pero esei si mi mak mei kuné ku e laman a kibra e botonan ei benta nan riba tera. Anto ye pasa door den mall ey bay basha den Kaya Grandi. Bon, danki. Mi ta corda na ki aña si, ma pero ta cos ta pasa si. Bon. No, bo tin, bo tin tur rason loke cu a sosode. Si, e loke cu Fenchi a conta, mi tambe a experienci'e. Anto esun na Belnem tambe, cu mi, ma e tempo mi ta trahando ainda. Sali subi auto bai yena mira kon la manda subi e baranka ku tin na na Belém ei subi e kos ei pasa riba e kaminda bai otro banda dus n ta koko ku ta imposibel bisa homber la manda ei bou no no el a subi riba e baranka ei Korekto. e kamin di asfalt nechi ku ta kore bai Sal Company ei awa subi pasa riba e asfalt ei Ya. banda di kaminda Dòkter Welvaart. Dòkter nan ta biba na Zuid Sí, korekto, korekto. Subi krusa kaya. Mi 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 sa ku George ku ku Bois konosé Lagun na Kòrsou. E parti parti west di Kòrsou. Ja. E e bario yama Lagun. Ei pabou ta barankanan hopi altu tin. Ja. Barankanan di kasi mas ku ocho meter segun mi Ja. nan ta. Pero dia di Lenny mi nos ta curioso, nos a bay banda abao, nos mira kico ta pasa. Well, laman ta pasa riba e baranga halta ey, crusa e caya bay te na misa di Lagoen. Ke men di sigui ke men, anto ma ta e ta manera cos cu ta un un cayon tin cu ta suple pasa, pasobra e ta cria punta pasa bay contra biento. Sigur, sigur. Ta increíble bo mira situacionnan asina. Ento despues di tempo e ta bolbe drumi nechi. Sí, e ta bolbe. Bo ta imagina bo bo ta lamaya para bira asina. Correcto. Anto un mester lubida cu ei nunca. Nunca mas. E cosnan, tur loke cu pasa den naturalesa, document'é, anto no lubid'é. Ta p'esei bo mester registra. Sí. Na Boneiru tin otro un fenomeno ferfel. Anto esaki mi ta papia di kurason. Esaki a pasa dia 22 shete 2024 na Rincon. Un pal i lus a kai pa bou di Kokari na Rincon. Ora ku e pal i lus aki a kai, anto kuater waya ta tin kasimentu 25 meter di largura, 24 pa 25 meter di largura, nan a kibra. E pal i lus a putri, el a kibra, anto web a bin dreche, el a kita e koriente, nos a keda kuater ora sin koriente, di shete or pa dies or i binti. Nos a keda sin koriente. Si mi mira struktura di Boneiru n'e momentu aki, rònt Boneiru, mayor 75% di nos wai koriente na den palu. Ya? Si un palu a kai, kuater waya a kibra, a dura kuatu ora sin koriente, si kai shen palu. Anto e ora ei loke ku mi lo duna konseho na pueblo ta, kuinsa kumpra un saki salu pone na kas. Pasa e vrisa ku bo tin òf e frishidèr ku bo tin yen karni ei, si koriente no bini pa bo no pèrdè nan, anto bo ta sala kò. Kuinsa kuinsa kumpra kumpra bo mester tin por lo ménos un sinku galòn di korosin pone na kas. Bo tin hopi tipo di lusnan tambe di solar. Bo tin hopi kos anan ku bo por usa, pero no lubidá riba e korosien. Paso si keda un siman sin solo, e solar tambe tin problema. Anto mi kier duna enan un tip masha interesante, hendenan ku tin solar riba dak, teniendo kuenta ku esaki, pa motibu na momento ku tin un tormenta òf un orkan a bin, bo tin ku pone kita e solarnan efi riba e dak ei. Si no bo ta pèrdè nan. Pasobra bo a hasi un enfrentashon di hopi sèn, anto e ora ei palu por kai kibra nan, nan por ranka bula for riba bo dak di kas, loke ka pasa na Hulanda e aña aki, nan a sobreviví ku e bientu fuerte ku nan haña poko di poko tempu pasá ei, anto esei ta un tep ku tene kuenta, no ta pasa bo bou te. Bientu nin kuenta i bout. Juist, anto esei pone nan un manera ku por desarmá nan lié, warda nan, despues ku e kaba pasa bo ta bolbe arma, anto bo ta haña bo ku lus bèk. Spencer George. Oyente, mor bon dia, bo ta den aire. Mor bon dia tur hende presente den studio ei. George tin tur George tin tur rason di kumpra salu pone na kas. Pero ku kiko pa sali e palunan ku nan a plantando den Washington awor a tur kabritunan a kabando kuné pasa un dushi dia. Cani, bo ta bo ta gewoon tenderloin nan Sí, pigalia. Pigalia, pork chop. Sí. Esaki ta pa loke bo perde ku tin den frisdel. Sí. Pasobra vooral e parti di di wai koriente aki ta un alerta. Shona un alerta masha masha grandi i urgensia. Pasobra mi no sa kiko web lo tin den stock despues di un un suceso asina aki. E mester ta un orkan. E no mester ta un orkan. Paso segun mira den Tera Kora mi a registra un par di tempu pasai. Anto e aña aki ku mi ta tainan pa fiesta di Tera Kora, ya mi konta na Tera Kora djis pega ku mi na 50 pali lus di banda, di schuin. Anto tres aña pasá nan ta di schuin. Ya? Anto si na kai, ta tuma tempu pa drecha. Mi no ta papia di Nikiboko, mi no ta papia di Antriol, mi no ta papia di Norte Saliña ni tampoko di Rincon. E pidasito eso. E pidasito eso. Anto hopi pali lus tin hopi tempu kawa, tin nan di heru ka putri, tin nan di palu ku ta ser kome pa houten lijst i koma hein. Nan ta kota ora nan kai nan ta mira ku nan ta putri, pero esaki pa tur hende kompronde ku mester kuinsa prepará. Pasobra esaki ta e Tesla di mas duru ku nos hañ'é Tesla di mas duru ku nos tin. Pasobra bo no tin koriente, bo ta den skuridat. Anto teniendo kuenta ku bo no tin airco, bo no tin fen, i bo tin ku kuinsa kaba ku bo yu na kas, kuinsa motiv'é di, anto nan a kuinsa traha hopi kas apenas bentananan a habri, pasobra ta friu. Ya, i tambe mi a papia na luna yen tokante un garashi, ya. Pa di di yanüari te pa mei, bo mira kuantu Heineken bo a bebe pa pa siman òf pa wikènt, bo por kumpra blòki. Nan a papia mesora ku mi tokante ku mi sa saka pèrmit. Oké, ta bin ku un kampaña, no? Ta sinta ku gobièrnu bin ku un kampaña, hendenan ku ke trae pa motibu pa kaba kumpra un outo fei banko. Anto bo par'é den kura i kas bou di un palu òf por ta nin palu den bo kura, pero palu di otro kura bo la bin kai riba bo outo. Anto bo outo ta kibrá pero bo tin ku sigui paga banko. Pero si bo traha un garashi bon di di blòki seis òf blòki ocho, basha su dak di beton ku un bon porta di palu ku tranka paden, Ya bo a forma un shelter pa bo tin pa proteha bo auto y proteha bo mes tambe den un caso di energencia. Nos tin cu cuinsa haci asina e koki mundialmente bo ta mir'é na tur television tur camin ora cosnan pasa con e autonan ta. Ya. Shownan laga nos cuinsa tuma e conan na serio pasobra nos ta akinan pa duna e informacion ki pa pueblo. Hopi bon. Awor, George, nos ta referí awor te na e diferente kasnan ku tin e solar panel, e panelnan solar riba dak. Mas na norte tin un área ku nan a traha masha hopi kas ku ne daknan por bisa ta kompletamente pone ku ne kosnan ei. Anto m'a pasa e banda, m'a mira, mi di, ho, aki banda nan ta e daknan aki ta solar bo tin total. Dus manera den un área asina aki. Tardi of tempran nan lo por bai haña nan ku yen un situashon ferfelu, no? Tin tin otro un problema mas ku solar, foral seka nos ku ta den tropiko ke di salpeter di laman. Si. Ora ku salu penetra bou di e solar e tin sierto kashinan bou di dje. Si e kashinan aki kuminsá bira bros ku nan krak, si bo no kontrolá nan ku nan krak, anto ku bientu kuminsá supla ku nan haña kalke stot ei bou nan ku nan por forma kortsluiter. I pega bo kas na kandela. Tambe. Ya, anto esei a pasa na Hulanda tambe. Na Hulanda, na momento despues di e bientu, hopi di e kon aki forma sluiten, pega kasnan na kandela. Esakinan ta avisonan ku no, pasobra nos a mir'é riba otro paisnan òf otro lugánan, nos mester siña for di dje. No ta pasa bo a pone nunka mas bo no ta subi riba òf te ora ke bula bai òf te ora ke kibra. Tin tene kuenta tambe ku wellicht por hasi dañonan hopi grandi ku solar. Ora bo haña e tipi wellicht ku ta bai manera saya ke hasi sss riba e lugá. E por hasi hopi daño na solarnan tambe, loke ka pasa kaba na Boneiru, loke ka pasa na hopi lugánan afó tambe, na dunando splikashon awoki di tur e sosesonan aki kiko hende tin ku tene kuenta kuné. Ya? Anto mi ta mi ta kere ku no no nos a duna lo di tokante di waya di koriente, no a duna tokante solar, nos a duna tokante di di garashi pa pone outo den dje, nos a papia tokante di snui palu, nos a papia tokante pone waya riba goot, kontrolá bo dak di kas, wak bo klabu ku bo boutnan. Shona, nos a papia di laman, nos a duna informashonnan balioso pa nos tene kuenta. Ki dia ta pasa, ami no por bisa bo, pero si, mester ta prepará. Pasa un ora pa otro e por bati na nos porta. E por ta sona asina espantoso, pasobra, ya, ora ku hende tende ku di bèrdat tin hende ta kere. Ni mas cuando bo bisa nos a trece na luna yen tambe. Correcto. Bo ta haña hende cu ya e ta tum'e ey na ne momento pero ah e cos ta con nunca bo bida no ta pasa nada. Na Boneiru nunca nada no ta pasa wel e cos ey lo no pasa pero nos no sa. Ya, tin esaki tambe, guarda chon. Tin esaki tambe. Antes nos hende grandinan di diesocho pico te cu añanan 30, anto mi haña den Rincon Den añanan 74, 75, 76, 78 ku nos ta hasi investigashon na kas di hende grandinan kon nan ta biba. Bo tabata haña un mesa kuater stul, kas kasimente bashí, ku nan bòndu mará ku nan konan di promé nesesidatnan den dje pa klai bai. Pasobra nos a puntra nan dikon so biba asina. Nan di e kas aki no ta di nos, nos a biba aki den pa klai bai. Ora nan sinti ku nan kas no por wanta e forsa di e naturalesa ei, nan ta bai na kas di besiñanan. Pero riba nan riba nan mesa paden ta tin un glas di awa, anto den porta ku bentana nan tin un lenti paña ta kolegá. Anto e lenti paña ei ta pa ora ku tin kalke prenshon straño ke e repi paña hasi trrr. Ta mesora nan nan opdracht ta, nan nan ta motivá, nan dòrtiná asina ei pa sali wak pafó kiko tin den altu. Su por tin kalke nubia pará riba nan kabes ku por laga kalke sistema di naturalesa kai. Por ehèmpel por forma tubushi, por forma hos. Tur eseinan por forma hopi tipo di tubushi, ta por forma esun chikitu ku ta lora bou ei. Tur por forma pero nan por bira grandi i hasi daño. Ora ke glas di awa ei tembla, anto ku nan mira e awa tembla, nan ta kore sali mira den altu. No nada di mira den altu. Bo tin ku mira bou wak ku e tera ta skeur pa bo no kai den e skeur ei bai abou pa e sera bo tapa bo. Sina bon motivá eni na ki tabata ta. Anto na momento ku awa tambe tabata kai, nan no tabata bai drumi. Nan tabata keda lantá, alerta, pa studia kada be nan saka kabe pafó, a lur, wak, si akaso ko bira mas tenshon, nan ta switch over bai na kas di otro un besiña, kaminda ku nan ta un tiki mas safe. Paso nan tabata nan nase ku e e òrdu ei pa nan por nan ta biba kuné. Anto loke ku awendia ku nos a skucha na medio, Medio ta pronóstiko e ta duna bo, pronóstiko. E por bisa bo shen shen por shento ku ta asina e kos ta pasa. So medio por bisa bo mesora kuantu kuantu liter di awa, kuantu kubi awa tin den nubia. Esei e hunga a base di bo temperatura, djabou ku negatif ku positif. E ta e nubia ta vavorá yobe awa. Ku kosa nos tin tene kuenta ku tur e kosnan aki shonnan, e kosnan aki. Mi ta kere ku esaki no ta stòp di papia nunka. Nos ta ei pa sigui papia. Mas e e generashon nobo ku ta bini aki, mas nos ta sigui pasa over pa nan, pa nan ta na altura ku ku ta asina bai yega biba riba mundu, yega lanta start outo sali bai trabou bin bin no no. E kos ta ku mester ta alerta riba e pida mundu aki, anto awendia ku bo tin. cable, ku tin tur kos, ku bo a wak tur kos pasa rònt mundu, nos mester siña for dje. E pide ku mi kier pone serka ta ku nunka lo bo ta shen por shento prepará, pero prepará a lo ménos un destansha ku na e momento ku kos pasa bo tin ku prepará òf hasi algu mas tiki. Korekto. Pasobra bo bo hasi nada e ora bo tin ku hasi tur kos e momento. E momento. Tambe dice ki e experiencia ku mi yu mes a duna mi dje e orkan ku a pasa Irma na Sint Maarten tabata kos kruel. Ta kos di tene gran kuenta kuné. Paso un hende ta kere ta manda baranka i piedra mes i dal muraya kibra. Nos tin oyente? Bon dia oyente, bo ta den aire. Tur kos bon. Mi ke punta George no ku Nan riba telefon nos a wak ku e weekend aki tin awaseru. Mi ta ansioso pa awaseru. Mi ta go ayer anochi mi a bai playa, ma no tin nada. Ayer a kai henter dia ku hopi kalor, masha kalor e numbianan manera a sak. Anto mi kere a mi di aki nan mi lanta mainta aki ta wer awaseru ku kom. Ma ta solo tin George Ta ki dia nos ta haña awaseru? Nos tin un sekura hopi fuerte na Boneiru. George, masha danki, mi ta warda George su kontesta. Pasa un lekker weekend, bubo ku chon, tur kos bon. Felis weekend. Danki. Masha danki pa e pregunta. Kòrda tin ku tene kuenta ku ta pronóstiko a meteo a duna tokante di awaseru, pero den kada momentu ku, por ehèmpel, for di Dos or i 33 di mardugá mi mester ta pafó pa nos kapturá prinshon. Ya, bo mester kapturá e prinshon ku tin den Leira. Anto kon kon George hasi esei? No, mi tin aparatonan masha spesial ku nos ta kaptur'é pa nos wak di una banda e bientu su prinshon i bo tin ku bo tin ku wak di bi ku luna ta kla. Anto bo ta wak ku e na haltura di e luna Ku e nubia ku ta pasa bai pariba ta hopi altu, bo ta mira e pasa bou den luna, bai oost, anto bo a mira esun mas abou pasa bai pa bou. Sí. Oyente, mor bon dia, bo ta den aire. Sí, ta mes den net den pito aki. Tocando ku George ta bisa e palonan ku ta helende entero ku ta berdad. Tin yen di palo banda di cas aki nan mes tin esquina tin uno, pero e no ta haci nada. Ora ku cos pasa E ora Tony ta manda cabeza, rueda de prensa aki, rueda de prensa ayá, ya ta lat, no pasa nada mas. Sí. Pasa bon dia. Sí. No, web ta bezig ta hinka hopi di e kabelnan boy tera si awor aki. Ja. Den diferente area, den diferente bario. Ya, bo mes sa koe loke tuma hopi tempo. Sigur, sigur. Paso semper ta asina e ta ta waya ta ariba, wayanan ta pasa awoki. A decidí cu ta bay encarná bo e tera, anto lo bay dura tempo. Awor George, un pregunta no, e teachernan di bay ta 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 local o teachernan externo? Me gusta e pregunta. E guy aki mi tin e documento di su tata di diesocho trinta diesnuebe trinta, anto e guy aki a nace na diesocho setenta i sinku muri na diesnuebe setenta i sinku. Aki na Boneiru? Na Boneiru, si. Anto el a, el a pasa over pa mi e dokumentonan ei. Paso na momento ku nos, mi tabata na skol, den vierde klas, anto nos a bai ku meneer na su kas, ku Tony Makai. Nos a bai na su kas, e a toka dos sinfonia. Anto nos a bai, anto el a lansa un pregunta. E di, Ken por bisa mi e oloshi ku tin pegá na muraya ei kuantu aña e lo por tin? Mi ta kòrda na ya nos a por lo ménos un diesun mucha na ei den kas ei, a hala su sinfonia ei. I mi yunan ta kontestá, mi di ku nan mi ta balotá e oloshi ei den shen pa shen kuater, shen sinku aña. La e lumbra wowo riba di mi. E di ku mi di unda bo ta? Loke ku lo a bisa mi ta biña tardi serka mi na mi kas tres or djatardi bin tuma. Anto ora mi a bai tres or djatardi bai tuma ta e documento n'e lorá den un paña kòrá ku strek riba dje mará. Pero un ta kos ku mi por a lesa e tempu ei pasobra e handschrift ei un ta kos. Mi mama mester a yuda mi ora ku mi a krese poko mas kiko ta tin skibí den eseinan. Anto kiko ta tin registrá. Mesun kos ku Chong saka potrèt e registrashon ei, si n'e ta tin registrá. Kon awa tabata yobe. Di bi e di diesocho trinta, diesnuebe trinta e gaya tabata boswachter bou di West Indische Company. Anto esun tambe bira boswachter despues. Tambe ta nan mester a documentá tur loke ku ta pasa riba e lugá pa gobierno i pa pastornan tambe. Anto asina nos a haña e documentonan ei ku nos a sigui awe i pa aki shen aña. Pasobra nos tin hende pa tuma over i pa sigui hasi trabou. Sí. Hopi bon. Dus Motoni Makai. Sí. Sí. Ahí banda nos tin un, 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 un relacion familiar, mi kier sa, sa. Ja. Sí. Ora ma, ma lanta ma comprende ku tin un algo ahí banda na e Makai, na Rincon, ku mi, mi famia na. Correcto. Mi tin ku investigué un poko mas mihó. Ja. Pa mi sa sigur sigur. Wow, nos ora a yega George, nos a lanta kara mira oloshi aki, nos ta mira ku nos ta agradesido masha masha tantu. Awo e e mapa ei no no tin manera ku Mi ta bai hasi kopia. Bo ta hasi kopia? Mi ta hasi kopia, anto bo por ku Chon lo haña i tambe un sèt pa luna yen. Hopi bon. Anto lo mi bisa masha habrí di di mi sentro di investigashon Kadimo, nos lo bai koperá ku luna yen otro aña tur luna di duna algu pa engrandesé Hopi kos. bon. Esei lo mi. Nos ta sumamente gradesido na bo Chon. Sí, mi ta mi mi ta mira ku e manera ke e e dokumentonan aki ta skibí na man, ke men di tin un tin kontinuidat tur dia tin un disiplina asina grandi pasobra un ta den un rati ora bo ta sinta bo ta mira ku ta un kompilashon di dia tras dia aña tras aña kon e kon aki ta skibí no no Si pasobra bo tin bo tin ku skibi promé riba esaki promé ku bo pasa aiden bo tin ku skirbi registra tur kos aki riba investig'é Wak, kiko sosodé ora ku tur kos a kaba pasa e bintikuatro ora i ora e bai aki riba? Ta un disiplina enorme, ta un sabiduria. Masha masha danki, Chon. Oyente, Boris, esaki ta beko pa e siman i te otro siman ku Dios ke. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos.